Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa ketemu lagi Mbah Kubi Servis. Di kesempatan kali ini saya ada servisan ini speaker. Ini ACA 15 in yang dibawa ke sini hanya ini sudah dilepas ya spoolnya, dan dibawakan ini spoolnya yang baru supaya dipasang. Oke, langsung saja. Di kesempatan kali ini tip memasang speaker ya, spool speaker supaya hasilnya memuaskan. Dan tentu saja peralatan yang dibutuhkan sebagai berikut, yaitu yang pertama adalah tentu saja ya gunting, terus lem. Di sini ada beberapa lem, ini lem kastol dan lem speaker. Lem kastol untuk membersihkan kotoran yang di dalam, ini thinner resin untuk mengecor spoolnya, dan juga menggunakan thinner ya untuk membersihkan bekas-bekas lemnya. Oke, terus disimak dan mohon selalu dukungan subscribe-nya. Oke, yang pertama kita bersihkan dulu di sini ya, ini bekas lemnya. Mungkin untuk melepasnya cukup mudah ya. Kalau untuk melepasnya ini doskapnya tinggal kita kasih bensin atau thinner, terus kita congkel perlahan-lahan. Setelah lemnya kena bensin itu lepas. Terus untuk spool juga mudah ya, tinggal kita klotok ya di sini. Dan yang sulit adalah untuk pemasangan ini spoolnya biar center. Setelah kita harus bersihkan dulu ya, ini bekas-bekas lemnya kita kasih. Ini saya menggunakan thinner, bisa juga menggunakan bensin juga bisa. Di sini kita thinner supaya spoolnya mudah untuk masuk. Perlu kita berlebar sedikit ya. Nah, setelah selesai ya, ini kita bersihkan lemnya, terutama remnya yang keras ini kita congkel, kita bersihkan. Setelah itu kita membersihkan yang ada di ini ya, nah, di dalam ini ya. Tentu saja ada yang kotor ya, kita gunakan lem ini kastol, atau bisa juga gunakan solasi di luarnya, yang di lemnya yang di luar digosokkan ke dalam, atau menggunakan ini ya, ini lem kastol sedikit saja. Kita ratakan, nah, seperti ini. Kita tunggu sampai alum. Nah, cara Jawanya itu alum, sampai alum ya. Nah, sudah alum langsung kita susrukkan ya. Di sini kita masukkan supaya kotorannya itu debu-debu atau juga itu nanti akan ikut menempel pada lemnya ya, jadi nanti bersih di dalamnya. Nah, nih seperti itu sampai bersih ya. Nanti supaya kecendel. Oke, atau bisa juga menggunakan kompresor, tapi lebih efektif seperti ini ya. Akan ikut keluar. Kalau kompresor mungkin malah terjebak di dalam. Nah, ini kotorannya. Oke, setelah dirasa bersih tinggal kita masukkan pelan-pelan. Untuk kedalamannya di sini ya, ini sekitar 2 mili ya, jadi masih ada sisa sekitar 2 mili.
kita masukkan perlahan. Ini dipas posisikan di sungutnya. Oke, di sini kita paskan. Kita masukkan pelan-pelan. Oke. Manis sekali nih. Terus kita tadi ya kita tengok ya di situ. Nah, di situ ada sambungan ya. Nah, bisa kita lihat ini kedalamannya ya, seperti itu. Kita 2 mili. Terus mikanya yang kita siapkan tadi. Mikanya kita masukkan sebagai pengunci ya. Sebagai pengunci di sini. Oke. Mikanya. Oke ya lur. Oke teman-teman sekalian, seperti ini. Perlu satu lagi. Satu lagi di sini. Supaya presisi nanti spelengnya. Oke, terus kita ini melnya kita harus searahkan. Arahkan di sungutnya ya, jangan lupa nanti. Terus tinggal kita lem dengan resin ya, supaya hasilnya kencang, tidak saat di kuncinya ada di sini ya. Kita harus benar-benar menggunakan rem yang kuat di sini. Seperti pabrikan itu remnya sangat keras dan kuat, supaya saat nanti guncangan membrannya itu spoolnya tetap fokus, tidak miring ya. Oke, kita siapkan resin. Oke, di sini saya menggunakan ini resin dan talek ya. Kalau tidak punya resin bisa menggunakan lem besi ya, lem yang warna hitam dan putih itu juga bisa. Karena saya ini menggunakan resin karena cukup murah dan bisa untuk banyak sekali ya. Untuk speaker banyak bisa. Ini menggunakan resin. Atau menggunakan lem apa saja, yang penting karakternya itu keras untuk sebagai pegangan spoolnya, menyatukan biar tidak geser ya. Itu kuncinya di situ. Kalau lemnya jenis lem yang elastis seperti lem Castol, nanti saat dihentak bas yang kuat spoolnya itu bisa mereng dan otomatis suaranya akan cacat, dan juga spoolnya yang di dalam akan gesrok ya, atau gebrok dengan dindingnya seperti ini. Kita atau mungkin juga ada ya resin yang sudah bentuk pasta, kita tambah ini katalis supaya keras. Kita odak lagi, kita tuangkan, tapi setelah resinnya agak kental ya. Dan ini juga harus hati-hati karena ini
nanti bisa masuk ke dalam. Ini harus hati-hati sekali. Kita tunggu saat sudah mulai kental biar nanti masuknya tidak terlalu jauh. Kalau perlu kita setting 2 kali pengeleman ya. Kita tunggu ini agak sedikit kental, lalu kita tuangkan perlahan-lahan. Oke, setelah agak kentalan ya, ini kita tuang perlahan-lahan. Kita tuangnya perlahan-lahan. Perlahan-lahan. Sedikit demi sedikit. Biar masuk tapi tidak terlalu ke dalam. Sambil kita amati ya. Kita tuang terus sedikit demi sedikit sambil kita memperbaiki ya. Ini yang daunnya yang agak loyo, kita ulas dressing biar kokoh, tapi agak di dalam, jangan terlalu keluar biar tidak mempengaruhi suaranya. Oke. Oke, sambil kita menunggu kering. Oke. Jadi kita cor yang keras supaya kokoh. Oke, dan setelah beberapa saat kering, ini sudah kering ya. Tinggal kita lepas ini. Kita lepas. Dan kita rasakan ya di sini. Ringan sekali ya, mantap. Terus selanjutnya kita ini penyambungan ini sebulnya ke kabel sungut ya. Nah, ini kita kerek dulu di sini, terus kita kuelkan di sini ya, diputar, terus kita solder. Kita akan kerek dulu. Siapkan cutternya. Tetap hati-hati ya, jangan sampai ada kotoran yang masuk di membrannya, di spoolnya. Kereknya kita kerek seperti ini. Ini ya. Supaya bisa disolder. Sini juga. Oke, terus kita gulungan di sini ya, di kabel sungutnya. Semua. Terus tinggal kita solder.
ya, kita solder ya. Di solder yang bagus. Tarik ke dalam sedikit. Oke. Sampai matang ya. Oke, kita tes pakai multi atau pakai baterai di kabelnya. Di sini untuk menentukan polaritinya ini seperti ini. Nah, oke, mantap. Tinggal kita cek bunyinya. Oke, kita akan cek bunyi ya. Ini kita sudah sambung ke amplifier. Hasilnya mantap sekali. Jernih ya, tinggal kita rapikan. Dan oke, tinggal kita pengeleman nih doskapnya. Kita lem doskapnya. Wah, itu mah ketetesan itu lur. Semoga bisa menginspirasi cara pasang super speaker yang anti gesrok. Oke, tinggal kita pasang, ikuti bekasnya saja. Nah, mantap. Oke, semoga bermanfaat. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.